Ia, viia le Atua i lenei itula o lenei aso, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai i le Alii i Lana tausiga ma Lana puipuiga ia te i tatou Lana fanau, ia si o tatou atunuu pele o Samoa i so o se tafa o lenei kelope, ia ma le lalolagi, ia aemaise foi o atunuu uma lava, ia ua oo atu i ai le malosi o le tatou alaleo, ia o le Global Kingdom TV. O le tatou polokalame aso Lulu taitasi, ia viia le Atua, ia o le aso 12 lenei o le masina lona lua o lenei tausaga 2025, o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia i le suafa mamalu, le suafa faapelepele, le suafa maualuga, le suafa silisili ese o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia o le tatou Faaola, o le tatou Matai, ia E faatalofa ma ofo alofa atu ai le tatou polokalame ia i lo tatou aiga uma lava o le Global Kingdom TV, ia aemaise foi ia o le tatou aiga i nisi o alaleo, ia aemaise ia o le aiga o Iesu, so o se tagata lava ia ua na silafia ma iloa ia ma talia foi Iesu, ia ma mautinoa lelei lona loto, o Iesu lava na fetalai o au nei le ala, upu moni ma le ola, E le sao atu se tasi i le Tama pe a le ui atu ia te ia o Iesu lea na fetalai i le Evangelia Ioane, mataupu 14 fuaiupu e 6. Ia, aemaise foi o le Evangelia Ioane muamua fuaiupu e 12, mai o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatua i ai lea manuia, ia taua ai latou o fanau a le Atua. Ia e viia ai le Alii. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo le faatoatoa, malo le faapalepale, ia malo foi le onosai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia mai lava i e matutua o le loaloa, ia aemaise foi o le malosi o Ekalesia, nuu ma aiga, ia le Ekalesia aemaise foi ia o alo ma fanau, ia viia le Atua i lenei itula. Ia o le taimi lenei i nei Niu Sila lea ua 5 e tea ai le afa o le 2 i le aoauli agai atu agai le afiafi. Ia o nisi ia eseese tatou taimi, ia e faamalo lava, viia le Atua. Faamalo le folau i lagima, malo le onosai. Ia lea foi ua taufetuli ma amata galuega fai o lenei tausaga, ia viia ai le Alii. A o le tatou polokalame lona 64 lenei o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia viia ai le Atua. Faafetai foi i le Atua i le avanoa, ia ua tatala e le Atua, aemaise foi faafetai i le puleaga o le tatou alaleo, ia i le susuga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah, ia ma le tatou au galulue uma lava. Ofo alofa ma faatalofa atu, ia faapea foi ia le tama toeaina, le taitai i Niu Sila nei, ia i le susuga i le faafeagaiga ia Fereti ma le faletua, ia ma le nofo alo ma le ekalesia i Magele, le Alofa Tunoa. Aemaise foi o tatou aiga uma lava o paaga, ia o matou matua taitai i lenei itu o le Assembly of God, ia le susuga ia Iliafi ma Falefia o Alii, ia Sarah, aemaise foi o le susuga ia Ailaulau ma faletua ia Nancy Faletutulu, ia ma aiga uma lava o le aiga o le Alii, ia faatalofa ma ofo alofa atu, susuga i taitai, susuga i aposetolo, ia susuga i puleaoga, ia aemaise foi o faiavagalia, o perofeta, susuga i faafeagaiga, ia ma faiaoga o le Tusi Paia, o misionare, le aufaimusika, ia o le loaloa o paaga, ofo alofa ma faatalofa atu ia te oe le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia i lenei afiafi. Ae le i oo tatou i le upu a le Atua, ia lea o le a ou saunia se tatou tatalo e amataina ai le tatou faasoa i le upu a le Alii. Matou faafetai le Atua ia te oe i lenei afiafi ma lenei avanoa ua matou maua, ua e tatala foi le Alii i le alaleo nei. Faafetai tele lava Tama, ia aemaise foi o peau galugalu o le ea, ia ma le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lona sosooina, ia i le amataga o lenei tausaga. Faafetai foi le Atua ua e tatala i se faitotoa o se loto, o ou tagata le Alii e, o tamā ma tinā, tama ma teine seia oo i fanau. Faafetai tele Tama i le avanoa ua matou maua e faitau ai lau upu ae faamalamalama lemu mai i le mana o lou Agaga Paia ia te i matou au matou sauni e faasoa. Talo le Alii e, leai se poto, e leai se vave, e leai se tonu, e leai se atoatoa, e mafai ai ona vaevae tonu au afioga, ae mafai e i matou mea uma lava pe a matou faalagolago ma faataga le Agaga Paia o lau Afio e fesoasoani mai. Lou tumuai lalofi o vae le Alii e, aemaise foi le Atua o le faasoa o lau upu, ia o le Malo o Isaraelu, i le faugagana mai o le Malo o Isaraelu, ia o le a se feau le Atua, e le sili atu le tagata, e le sili foi se Malo, e le sili lava se tofiga po se valaauina po se faaaogaina o le tagata, ae silisili lava lau upu. Talo le Atua ia fesoasoani mai lou mana, ia taitaiina ai matou, aemaise foi ia o le faauuga lava le tasi, tafe atu i le faafofoga ma le faalogologo ma le maimoa mai ia a lou nuu ma lou atunuu o Samoa, o e malamalama i le gagana Samoa, ia alofagia e lau afio. A uma lenei faasoa faugagana o le Malo o Isaraelu, maua so matou mea aoga le Atua, ia auā lou finagalo le Alii e. Ia faatasi mai lou mana i le amataga o gatotonu, seia oo lava i lona faaiuina. Faafetai lau upu lelei Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Alii, tulou. O le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia i lenei afiafi, ia o le a maua mai lea i le lua nofoaiga tupu ia o lona mataupu e 7 ma lona mataupu e 8. E i ai nai fuaiupu ia o le a ou otooto mai, tatou te talanoa ai, atonu e aoga mo i tatou ma le polokalame ia o le faugagana o le Malo o Isaraelu, auā o le upu a le Atua, ia o le upu ua uma ona tusia i le faauuga, ua uma ona tusia i le poto, ua uma ona tusia i le atamai, ua uma ona tusia i le mataisau, ua uma ona tusia i le mana o le silisili ese, o le matautia, o le faivavega, o le faasaolotoga, o le faamalologa, o le togiola, o le taitaiga, o mea uma lava e tusa o le finagalo o le Atua, lea i totonu o lana upu. Lea i totonu o lana upu. Na fesili mai, tele foi taimi e fesili ai ia tagata, tamaiti aoga, ia ma le lotu foi, ia ne i ua galo ia te au le faatalofa atu si a matou Ekalesia, ia le Alii o le Filemu po o le Prince of Peace Assembly of God, ia lea ua matou i ai i Takanini. Ia viia le Alii, faatalofa ma ofo alofa atu foi i o maua aiga ma le tinā, ia o Pelega, ia ma Aumamae, ia viia le Atua. O le Tusi Paia la a le Atua, e leai se mea e tasi e le o i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ne i faapea mai se isi, ua fou lava nei vaitau, ua sui a, ua kele a, kele suiga, ma, ma. O mea uma ua tutupu i le taimi lenei, a tatou malamalama Samoa ma le faafofoga mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, lea uma i totonu o le Tusi Paia. Ua leva ona tusi i totonu Tusi Paia, ua leva ona forewarn mai tatou e le Afioga a le Atua, mai ai le amataga i le Tusi a le Kenese, e oo mai ai le Tusi a le Faaaliga, aua e te soifua ma ou ola mai, ua leva ona i ai le Tusi Paia, mai ai le amataga ia i le Atua, e oo mai foi i le taimi o le afio mai o Iesu, liu tino tagata le upu a le Atua, le lokou o le ola lea, taimi o le Agaga Paia, faasolo mai a, ua leva na uma ona talanoa le upu a le Atua i mea uma lava, leaga o le Atua, o le Atua o le folafolaga, o le Atua e na te silafia mea uma lava. The God that we are serving in, is the omniscient God. The omniscient God, He knows everything. Mea uma lava. E tutupu mai la mea i le 2025, pe tutupu mai mea i le faaiuga o 2024 ma le amataga o le 2025, tete'i uma le tele o tagata, aemaise lava tagata latou te le toaaga e faitau le upu. Toaaga e faitau le upu. Mafai ona ou faapea atu ae tatou te le i oo i le polokalame ma le upu a le Atua, tau amatamata atu se tala, e le tuua i lalo Aoga Tusi Paia, leaga na e te silafia foi pe afai e te le i silafia, o au foi o le faiaoga o le Aga Tusi Paia, ae mafai ona ou faapea atu, Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai, tatou te le tau o i se Aoga Tusi Paia, tatou te o e faitau ai le upu ma tatou malamalama ai. In fact, e ala ona o tagata i le Aga Tusi Paia, ia latou iloa atili le upu. Ae le gata la i le iloa atili o le upu, a ia silisili atu na iloa atili i le Atua ma ana fuafuaga ma polokalame, ma ia matua faapena ona nofo mau le Afioga a le Atua i totonu ia te i tatou, pei o le tala a le Tusi Paia, ia matua tele lava. Le a mea alai na manaomia le nofo o le Afioga a le Atua, po o le Afioga a Keriso, i totonu ia te i tatou, ia matua tele lava, ina ia mauaa ai pea ma mausali ma mau ai pea lo tatou talitonuga ma le tatou faatuatuaga iā Iesu, o Ia o le Alii o le ola, o Ia na te aveese mai tatou i le faafanoga, ae avatu tatou i le manuia o le ola e faavavau. Pei ona fetalai Iesu i le Tusi a le Evangelia a Ioane, a, o a'u nei o le areto ma le ola, o a'u nei o le toe tu ma le ola, o a'u nei o le areto o le ola. O le faatuatua mai ia te a'u, a, e le toe oti lava ia, a o le faatuatua mai ia te a'u, e maona lava ia, e le toe fia inu foi o ia. A, o Iesu le Agaga Fetalai i ina, lona uiga, e ala ona tatou manaomia le tatou faitau i le Tusi Paia, ia tatou malamalama lelei ai. Pei ona fai atu, ia ne i feika mai foi matou aoga ma faiaoga i lau tala lea ua fai atu, pale, o le, o le tala moni lava lea ua fai atu. E le faapea foi nei seiloga tatou te o i le Aoga Tusi Paia, na tatou iloa lea e faitau le upu. Nei, na aoao mai lava tatou e tatou matua mai le tatou itiiti, faitau le upu, faitau le upu, faitau le upu. A, e le gata i afiafi o aso uma, aemaise foi o le Aso Sa i le taimi na ou ola ane ai au ia i Samoa, uma mai loa le lotu i le taeao, omai fai le toagai, faasaga loa le Tusi Paia, fola le fala se i tulou, pule oe po o fea le mea e saoloto ai lau faitau, po o lalo se ulu, po o lalo se laau, mea malu, faitau loa ma le Tusi Paia, mai lava le laiki. A, lona uiga la lau tala lea fai atu, ia, o mea uma lava e tutupu, o mea uma e silafia e le Atua. A o lea la tatou o i le Tusi Paia, Faugagana o le Malo o Isaraelu, tatou polokalame lona 64. Muamua le a lua nofoaiga a Tupu mataupu e 7, a o le fuaiupu e 3 lea la ua amata ai le faugagana. Ua iloa e le fanauga a Isaraelu uma o le afi ua pau ifo ma le pupula o le alii i luga o le fale, ona latou faapaauu fao ai lea i le paepae, ma latou ifo ma vivii atu i le alii, ua faapea atu, Auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. O le nuu lea o Isaraelu, lea e talanoa mai ai le lua nofoaiga a Tupu mataupu e 7, o lona fuaiupu e 3. O le fuaiupu la lea e 3, mo le amataga o le tatou polokalame, o le upu a le Atua i le faasoa o le faugagana o le Malo o Isaraelu, fai ma faapea se tala, e le suia le alofa o le Atua i lona nuu o Isaraelu. A tau faapuupuu faafaigofie, e alofa pea lava pea le Atua i lona nuu o Isaraelu. E alofa pea lava pea le Atua i lona nuu o Isaraelu. Afai e te mautinoa lava, tatou mautinoa lelei le uiga o le upu Isaraelu pei ona ou fai atu pea lava pea i lea polokalame ma lea polokalame, le a le uiga o le upu Isaraelu i le faa-Epelu, o le i ai o le Atua i mea uma e fai e tagata o le nuu lea. A Isaraelu i lona uiga i le gagana Eperu, o le aumai o le Atua ogatotonu muamua a le Atua i mea uma lava i totonu o tagata o le nuu lea. Faapena foi la se feau taulogologo a le faugagana Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai o le fuaiupu e 3, e le mafai, le mafai ona mavae le alofa o le Atua i lona nuu o Isaraelu. A lea sau faaiuga lava o le fuaiupu e 3, fai mai, ua faapea atu, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. La e sau foi i le mataupu e 9, a, i le a, lua le Nofoaiga Tupu mataupu e 9, la e sau ai foi, la e faamaonia lava e le nuu o Isaraelu, o le Atua e lelei, o le Atua e faavavau lona alofa. Mafua ona fai mai le nuu o Isaraelu o le Atua e faavavau lona alofa. Lo. E mafua mai ona e faamaonia lava e tagata o le nuu o Isaraelu le Atua alofa. E le suia le alofa o le Atua. O le Atua o le alofa lava ia. O le Atua ua alofa mai, na muaʻi alofa mai. Ua ua faapea lava ona alofa mai. O le Atua e alofa i aso uma ma taimi uma lava. O le lelei la o le Atua na iloa e le nuu o Isaraelu, o le alofa lena o le Atua na alofa ai i lona nuu o Isaraelu. Le a le mea ua tupu? Ua uma ona fai le malumalu e le tagata o Solomona po o le tupu o Solomona, vaiaso na tea nei, fau ma le faka i luma o le malumalu, ku ai le tupu o le nuu o Isaraelu, ma valaau atu i le Atua mo le faapotopotoga o tagata uma o Isaraelu, e afio mai i le fale, afio mai e nofo le fale, afio mai e faapaia le fale, afio mai e faapena ona afio lona mamalu i le fale. Lea la ua iloa e le nuu, fai mai ua paʻū mai le afi mai le lagi, ua paʻū mai ma le mamalu o le Atua. O aso ia, masalo na i ai se taimi na matou o Isaraelu po o le afai e sao lou manatua po o le 2016, matou nofo ai i le mea e tau o Mount Zion Hotel, e faasaga mai i le i le i le i le pa o le o le aai o Ierusalema, faasaga mai ai ia le le nuu i le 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 maupuepue lea o Mount Zion, po o le mauga o Siona, na matou nonofo i le hotel lena. A maimoa mai nisi i le polokalame lenei, latou te faamaonia le tala lea, faamaonia foi e le tuafafine ia Lise ma le uso ia Vincent. O Vincent na tago pue le mea lea ou te tau faamatala atu. O le si tamai taimi lava ou te le iloa lea na sau foi ai e le i umi lava na sau i luga ae aveese e tagata. A, lea na sau ai i luga, pe na ou te le iloa pe fia sekone, na matala ai le lagi a le Atua i luga o Ierusalema, ae pupula, ae vaai e matou le pupula mai o le Atua. Le pupula mai o le faailoga, ou te iloa o le faailoga mulimuli lava na, po o le a, po o le 2016. A, leaga e le i faigofie foi mea na tutupu i le nuu o le Atua i lena taimi. Ia, na tatala le lagi a le Atua ma matou vaai ai i le paʻū mai o le malamalama ma le pupula a le Atua. O le ao o le mea lea na tupu ai le mea lea, a ua ese le malamalama o le aai o Ierusalema i le taimi lea. E ala ona fai atu lau tala, ona o le taimi lea o le feagaiga tuai, taimi lea o le malumalu, ma le taimi foi o le faiga taulaga, na e te faamaonia le taulaga a Kaino ma Apelu, e le i aumaia i se mea le afi, na aumai i le lagi le afi. Omai le nuu o le Atua malaga mai Aikupito e o i le nuu o Isaraelu, e le i tutua e se isi afi pe na omai se moli pe na, na faapupula mai e le Atua, a, i le a, i le, i le taimi o le pō, fai mai na taitaiga le nuu o le Atua i le afi faaniutu. Le afi faaniutu, a o le ao, e taitai le nuu o le Atua i le ao faaniutu. O le alofa la o le Atua i le nuu lea, e le se tama'i alofa. A lea ua molimau e toeaiina, molimau e augātamā, ua molimau e i latou. Lea la ua faamatala atu ai ia oe, a o le nuu i le pogisa, e faamalamalama e le malamalama o le Atua. A o le nuu o le Atua, le nuu o Isaraelu, ma savavali i le pogisa, e faamalamalama i le malamalama o le Atua, o le afi faaniutu i le po. Ae a o le nuu o le Atua i le ao i le la, e faamalumalu e le mamalu o le ao. E faamalumalu i le mamalu o le Atua. E oo mai ai le aso, e taʻitaʻi e le Atua lona nuu o Isaraelu, e taʻitaʻi i le afi ma le mamalu. Taʻitaʻi i le afi, o le afi e matua matautia ma le mamalu o le Atua e matua matautia. A lea, lea la fai mai, o le mea lea, e le se tala faafagogo, o le mea lea, e le se ata tifaga, o le mea na tupu lava. Pe a e faitau ma e suesue i le history o Isaraelu, o le mea lea ua tupu i le fuaiupu e 3, ua iloa e le fanauga a Isaraelu uma, o le afi ua pau ifo ma le pupula o le Alii i luga o le fale. Na latou faapaauu fao lea i le paepae, ma latou ifo ma vivii i le Alii ua faapea atu, Auā e lelei le Alii, e faavavau lava lona alofa. Aisea? Leaga foi ua vaai tagata o le fanauga a Isaraelu i le afi. Ua pau ifo le afi i luga o le fale. Ua vaai foi latou i le mamalu o le Atua, lea, ma le pupula o le Alii i luga o le fale. Ha, o le afi ua pau ifo i luga ma le pupula o le Alii i luga o le fale, ma le mamalu o le Atua, ua pau mai le afi a le Atua i luga o le fale, ma le pupula o le Atua i luga o le fale, ma le mamalu o le Atua ua i ai i luga o le fale. Na iloa atu loa e mata o tagata Isaraelu, le a le mea na fai? Na faapau'u ma ifo i luga o le paepae maualuga o le eleele, ma valaau atu i le Atua. Fai mai, auā e lelei le Atua, e faavavau lava lona alofa. Lo. O le pesega la lea o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le pesega lea Samoa ma le sina maimoa mai, o le pese lea na pese i le taimi lea uma na fai le malumalu, o le pese na faailoa atu ai, o le Atua o le amataga, o le Atua o le aso lenei, ma le Atua o le gataaga. Se i toe faafofoga mai, o le pese lea na ifo ai le nuu i i lava, na ifo tootutuli ma faapaauu, ma ifo ma fao i luga o le paepae po o le eleele, ma valaau ma usu le latou pese ma le viiga, auā e lelei le Alii, auā e faavavau lava lona alofa. O le molimau na amata mai i le amataga, o le molimau ua molimau ai i le taimi lava lenei, ma le taimi lava lena, ma le molimau ua oo mai i le aso lenei, ma e alu ā e oo ai i le faavavau. O le tautinoga ma le pese e tautino ai le Atua, the God of yesterday, today and forever. So when we sing songs, a pepese pese, e molimau ai le Atua a, e molimau ai le alofa o le Atua, e molimau ai le faamaoni o le Atua, e molimau ai le faamalologa a le Atua, e molimau ai le faasaolotoga, le togiola, le, faama, le, le faaolataga a le Atua, e molimau ai le Atua matautia. E le molimau ai se tagata pese, e le molimau ai se tusi pese, e le, in fact, e tatau ona tatou faafetai i tagata na fatua pese, tusia pese ma, but a aumai le pese, tatou te le o e molimau atu, o ai na tusia le pese lea i avatu i ai le viiga, nei, ave i ai le faafetai, ae molimau ai Iesu Keriso. E molimau ai le matautia o le alofa o le Atua. A tatou pepese la, ta pese ma fai mea uma, pei o lau tala foi i le matou aufaipese i lenei tausaga, a, o le matou mau tauloto i lenei tausaga, fai ma molimau. Fai ma molimau o le malamalama. Be a witness of the light. O ai le malamalama o Iesu? Fai atu lea, mea muamua lava, through worship. Ia fai ma molimau, a pepese, a tapua'i, a vivii, a sisii lima, a patipati, a alalaga, aua le alalaga e ma aua le pepese e ka'u atu ai le lelei o se aufaipese po o se a, nei leaga e leai lava se aufaipese e lelei atoatoa ma sa'o. Ae a pepese molimau le alofa o le Atua, a a lea, pese lea a le nuu. A, pese lea a le nuu. Faugagana o le Malo o Isaraelu. Auā e lelei le Alii, e faavavau lava lona alofa. Auā e lelei le Alii, e faavavau lava lona alofa. Le Alii, le Alii, le Alii, le Alii, le Atua o Isaraelu. Pepese ai, pese ai. Oo mai le vaitaimi nei o kākou, ua le Alii o Iesu ma le Agaga Paia. Tatou te pepese la i le pese lea faapei o le nuu lea, e pepese a latou ona o le latou Atua. Ha. Sau la ia i le fuaiupu e 6, i le lua lava le nofoaiga tupu lena mataupu e 7, fuaiupu e 6. Ua tutū atu le aufaitaulaga i o latou tofi, o Sa Levi foi ua i ai laau pese a le alii. Na faia e Tavita le tupu e vivii atu ai i le alii, auā e faavavau lona alofa, o ia mea na vivii atu ai e Tavita, ua ili pū le aufaitaulaga i o latou luma, ua tutū mai foi Isaraelu uma. Sa ko e faitau atu fuaiupu e 6. Ua tutū atu le aufaitaulaga i o latou tofi, o Sa Levi foi ua i ai laau pese a le alii. Na faia e Tavita le tupu e vivii atu ai i le alii, auā e faavavau lava lona alofa. O ia mea na vivii atu ai e Tavita, ua ili pū e le aufaitaulaga i o latou luma, ua tutū mai foi o Isaraelu uma. Lo. A, o le mea lea i le fuaiupu e, e fuaiupu e 6, faapea se tala o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ua lea e tau mai ai le Malo o Isaraelu, tagata uma o le faapotopotoga o le tupu, ia ma, ma le tupu na i ai muamua, ma mea na fai e le tupu muamua o Tavita, na fai e Tavita, ae le, e le na o ia ma lona vaitaimi, ae na fai e Tavita ma le mafaufau o Tavita, e uma lou taimi. Fai e Tavita, e uma lou taimi. A, e i ai le taimi e uma ai lou taimi, ae faaauau pea le galuega a le Atua, pei ona ou fai atu i tausaga tea nei. E le tumau ai pea au, e le tumau ai pea susuga i faafeagaiga, e le tumau ai pea. E i ai le taimi e uma ai. A lea, ua sau i faamanatu mai ai. A, ua omai le aufaitaulaga, ua omai le au Sa Levi, ua aumai mea e fai ai le viiga a le Atua. Fesili, o ai na faia? Fai e le Tupu ua uma. Aleluia. Amuia lea taitai a. Sau loa lea ia fai mai ua omai, tusa ma latou tofi, tusa ma mea na, na valaauina ai latou, ua fai le taulaga, ua fai le viiga, ua ili pu ma tā laau, na saugia e Tavita. O le a la le mea lea ua tupu? Fai mai loa lea ia o le vaega mulimuli lava o le fuaiupu e 6, fai mai, ua tutū mai foi Isaraelu uma. Tutū mai foi Isaraelu uma. E i ai se tala faapea o le faugagana o le Malo o Isaraelu, taulogologo le Afioga Paia a le Atua, a sao nei le aufaigaluega, sao ma taitai, a, ia pe amata mai foi taitai, sao, a sao nei taitai o le nuu o Isaraelu, sao ma le aufaigaluega, sao ma le faatinoga o tofi ma tiute, e tutū mai tagata. E ona nuu lea o Isaraelu lea, leaga o le fuaiupu lea. O le a toe faamanatu atu le fuaiupu. Lua le nofoaiga tupu mataupu e 7, a o lona fuaiupu e 6. Faamolemole tago e faamau ane i lalo. Faapea se tala, sao le gaioiga a le tupu muamua Tavita na i ai. Mea e manatu lava Tavita, uma lou taimi, faaauau pea le galuega a le Atua. Fai mea ia e fai ai viiga. Faaauau pea le tofiga. Ku mai Solomona, faaauau pea. Ku mai le aufaitaulaga, ku mai le au Sa Levi, ua omai ili pu ma kālaau, le a le mea e fai? Fai le viiga o le Atua. Le a le mea ua tupu? Ina ua omai latou, fai lava le tofi o le tupu, fai le tofi o le faitaulaga, fai le tofi o le au Sa Levi, o le a mea ua tupu i le nuu? Ae, ua tutū mai le nuu. Lagolago uma mea ia e fai. Tu mai le nuu, lagolago uma, leaga e i ai le fuaiupu i luma atu, pe a faapea e oo i ai lau talanoa i lenei aso, a le oo foi i ai, a, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o mea uma ia na fai e le nuu o le Atua i lalo o le tonu ma le sao, po o lalo o le amiotonu ma le amio sao. Manatua la, o le nuu o Isaraelu e tutusa lava ma tatou. A o le amiotonu ma le amio sao lea e tau mai e le Tusi Paia, e le se amiotonu a Isaraelu, e le se amiotonu a tagata. O le amiotonu ai? O le amiotonu a le Atua o Isaraelu. Ha, o mai foi lea ia tatou, o le upu lava a le Atua, faugagana o le Malo o Isaraelu, a sao nei le taitai, sao le aufaigaluega, sao uma mea uma e fai e tusa o le tofiga ma le valaauina, o le a tutū mai lava le nuu, tu mai lava le nuu e lagolago mea uma ia, mea uma ia e fai. Lea e tusa ma le fuaiupu e 6. La ou faitau atu le fuaiupu e 10 o le tusi lava lena. O le 23 o aso o le 7 o masina na tuuina atu ai e ia le nuu e ō i o latou faleie, ua olioli ma loto fiafia ona o mea lelei na faia e le alii iā Tavita ma Solomona ma lona nuu o Isaraelu. Aso 23 o le masina lava lea, fai mai ua tuu atu e le tupu le nuu e ō i o latou faleie, taape loa e ō. Fai mai ona ō lea o le nuu ma le olioli ma le loto fiafia ona o mea na fai e Tavita. Vaai lea i ai, fuaiupu 10. Ona o mea na fai e Tavita ma Solomona le tupu, a, ma le a, ma le mea mulimuli na e sau ai, fai mai, ma lona nuu o Isaraelu. O mea na faia e le tupu o Tavita, o mea na faia e le tupu o Solomona, lea ua oo mai i le taimi o tagata o le nuu o Isaraelu, fai mai ua maua le olioli, ua maua le fiafia. Aisea? Ona o mea lelei na faia e le Atua. E ui o mea na faia e, e faatino e Tavita i lona taimi, faatino e Solomona i lona taimi, ua mulimuli ai le nuu, a, ae a leai le Atua, a leai le Atua, o le Atua na te faia mea lelei mo lona nuu. A, fai mai ua tuu atu i latou e ō, mafua mai aisea, fai mai, ona o mea lelei na faia e le Atua mo lona nuu o Isaraelu. Mea lelei, fai mai o le 23 o aso o le 7 o masina, ua tuuina atu ai e ia i o latou nuu, o le nuu e ō i o latou faleie, ua olioli ma loto fiafia ona o mea lelei na faia e le alii iā Tavita ma Solomona ma lona nuu o Isaraelu. O le faugagana la o le Malo o Isaraelu, le upu a le Atua le fuaiupu e 10 lea, Samoa ma le sila maimoa mai, e fai mea lelei ma agalelei pea le Atua iā Isaraelu. E fai mea lelei ma agalelei pea le Atua iā Isaraelu. Tavita Solomona nuu. Tavita Solomona nuu. A le sau i le fuaiupu e 10. Fai vaega mulimuli lava o le fuaiupu e 10. A, fai mai. Ona o mea lelei, ua olioli ma fiafia loto o le nuu o Isaraelu ona o mea lelei na faia e le Atua. Na faia e le Atua. So, o le nuu la o Isaraelu, o le nuu e agalelei ma fai mea lelei ai pea le Atua. Faapena tatou, afai tatou te mulimuli i le finagalo o le Atua, ma tatou usitai i le finagalo o le Atua, a, ma tatou faia uma mea uma e tusa o le finagalo o le Atua, a, fai mai, faia lea e le Atua o mea lelei mo i tatou lana fanau, o oe ma au ma i tatou uma. Au faitau, faitau atu le fuaiupu e 18. Ona ou faatumauina lea o le nofoalii o lou Malo, e faapei ona maosia le feagaiga ma lou tama o Tavita, ua faapea atu, e le motu lou gafa e pule iā Isaraelu. Lou. Lau koe whai kua, whai atua le whaiupu 18 o le tusi lava lea. Ona ou faatumauina lea o le nofoalii o lou Malo, e faapei ona osia le feagaiga ma lou tamā o Tavita, ua faapea atu, E le motu lou gafa e pule iā Isaraelu. E le motu lou gafa e pule iā Isaraelu. So, o le fuaiupu le 18, faapea le faugagana o le Malo o Isaraelu mo tatou i lenei aso, o le pule po o pule uma lava e aumai e le Atua. So all authority is from God. It's from God. It's given by God. Mai ai le amataga seia oo lava i le faaiuga po o le gataaga. Le pulega na tuu mai e le Atua i le tagata. Le pulega na toe sau Iesu toe faamanatu mai i le tagata. I le va la o le Atua i le amataga ma le Atua liutino tagata, o i gā na matua kilokilo ai tagata o le nuu o Isaraelu i le pule na aumai e le Atua. A lea, folafola e le Atua, polomisi pe tautō ai le Atua, e le alu ese ai le Atua, fai mai, ou te faatumauina le nofoalii faapei ona maosi feagaiga ma lou tamā o Tavita, le nofoalii e faavavau, faatumauina. Ia lea sau e le fuaiupu e 18, a, fai mai, e le motu lou gafa e pule iā Isaraelu. E pule iā Isaraelu. O le pule la lea, o le pule na faataga mai e le Atua. Faataga mai e le Atua le pule. Aisea? Leaga o le pule e sili atu i pule uma lava, o le pule lea mai le Atua. Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai, tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le pule na tuuina mai e le Atua iā Isaraelu, o le pule a le Atua o Isaraelu. Na koe faafofoga mai, o le pule na tuuina mai e le Atua iā Isaraelu, o le pule lea, o le pule a le Atua o Isaraelu. The authority was given to Israel was from the God of Israel, the God of the Israelites, the God that the people of Israel believed, and they have faith in that God right from the beginning until then or until now. So ia tatou malamalama lelei la, malamalama lelei foi ia au, a i ai se mea lea e faauluulu ia te au, i ai foi se mea lea e faauluulu ia te oe, pe o la e te pulea ni tagata, pe taitaia tagata pe a, ia tatou taitaia e tusa ma le pule a le Atua e faasino mai. Taitaia e tusa ma le faasino mai a le Atua. Taitai ma le tonu ma le amiotonu, taitai ma le alofa, taitai ma le faamaoni. Ma ia tatou manatua, o pule uma lava e mai le Atua. Mataupu e 8. A lua no faiga tupu mataupu e 8 fuaiupu e 2 lea o le a ou faitauina atu mo tatou. O lo o i ai se aoaoga mo i tatou. Faapea, o aai foi na tuuina mai e Hiramo iā Solomona, ua toe faia e Solomona, ma ua faanonofo ai le fanauga a Isaraelu. O aai uma na tuuina mai e Hiramo iā Solomona, ua toe faia e Solomona ma faanonofo ai le fanauga a Isaraelu. E i ai le tala faapea o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei aso mo i tatou, faapea, o mea uma lava e saunia e le Atua, pei ona ou faamalamalama atu le la tausaga, o le Atua foi na mafua ai na tuu mai e le tupu lea o Hiramo iā Solomona fanua ia ma eleele ia ma faataga ai, e le o se pule Hiramo. E le o se lelei foi o Solomona. E le o se lelei foi o se nuu. A o le Atua lava e toatasi na ia faataga le mea lea. So when God opens, when God allows, when God says, e faataga e le Atua. A lea ua fai mai, ua toe fai e Solomona aai ia, ae faanonofo ai tagata o le nuu lea o Isaraelu. Ona e mafua mai, tele le history, tele le faamatalaga, a lea ua alu atu sao lava au ia, tusa ai ma le tatou tilotilo i ai, o le Atua lava e toatasi. So o le mea la lea, Lea la ua omai Isaraelu la ua nonofo i totonu o le eleele lea, a e matamata i ai i news ma mea uma lava, pe a e follow i ai i news i le nuu lea o le Atua, o le nuu o Isaraelu, nonofo ai lava, ua fiu Palesitina, a ua Hamas, o nuu tuaoi, ua fiu nuu uma e taumafai e toe lue ese le nuu. Fiu. Fiu Malo o le UNO, fiu taumafai faamalamalama atu ia Isaraelu, e le ni tou eleele na, o eleele o le au Palestine, po o eleele o le au Palesitina, a le talitonu Isaraelu, e le ni eleele o se isi, o eleele o matou. Mafua mai le talitonuga o Isaraelu, pe a e fesili i se tagata Isaraelu, mafua mai o le Atua. Mafua mai o le Atua. Ia, a lea na toe fai e Solomona. E le i mafua mai la Solomona pe na fai atu. Mafua mai o le talitonuga o Solomona, na faamatala i ai lona tama o Kavika. Talitonuga o Kavika, na faamatala e isi au tama i luma atu, ma faamaumauga le history o Isaraelu, taimi toe faafoi mai ai e le Atua Isaraelu, taimi e ave ai i o le nuu folafolaina, taimi e le usitai ai le nuu, tago lea o le Atua toe faataape le nuu o Isaraelu, ae uu lava e le Atua le eleele. Pe ave faatafea luga, ave faatafea lalo, pe fia tausaga, pe 40, pe 70 tausaga o le tafeaga, e ta loa le taimi pei ona ou fai atu, ia ma le tatou alaleo foi la a le Maola, ta loa le taimi a le Atua, toe faafoi mai e le Atua ona tagata, a o eleele e uu lava e le Atua. Pe a foi tagata e o atu soona saoloto ai, a, ae talitonu le nuu o le Atua i le upu lea ma le polomisi a le Atua ma folafolaga a le Atua, e oo mai i le taimi nei, e le mafai, le mafai, le mafai, po o le a le au uma o Malo e oo iā Amerika, po o le a le au uma o Malo iā Isaraelu, o ese ma le nuu na e o ese, se tala faataitai. E le mafai, le mafai. O le mau a Isaraelu, pe matou te oti ai, oti ai pea ia. Pe matou te oti ai, oti ai lava, matou te oti a mo le matou Atua. Tele la tagata e vaavaai i le side foi gane, le isi side o Isaraelu, a o le mau maututu o Isaraelu, why are we here? Why are we living here? It's not because of us. Pe a talanoa se tagata Isaraelu, it is because of our God. Mea na folafola mai e le Atua, matou te le toe o ese ai. Tagata foi o le Atua, tulou. Tagata o le nuu lea o le Atua, po o tagata Samoa, po o fea lava, a faataga e le Atua le eleele na e te nofo ai, po o ai a nisi atunuu, o ai nisi tagata e taumafai e fai se faiga e le mafai ona maluelue pe afai tatou te talitonu o le Atua na aumaia mo tatou, o le Atua le mafuaaga. A, viia le Alii. Sau loa lea i le fuaiupu e 7, fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9. Fuaiupu e 7, 8, 9, o le faamanuiaga lea a le Atua mo lona nuu lea o Isaraelu. O le faamanuiaga lea, o nisi nei o faamanuiaga a le Atua i lona nuu o Isaraelu, lea la ua talanoa atu ai ma faamaea atu ai le tatou polokalame e tusa ai ma le tatou taimi. Fai mai le fuaiupu e 7, O tagata uma na totoe, o sa Heti, ma sa Amori, ma sa Perise, ma sa Ivi, ma sa Iepuse, e le ni Isaraelu i latou. E le ni Isaraelu, tagata o nuu ese, pe a faafaigofie, fuaiupu e 8. O a latou fanau na totoe i le nuu, ina ua mavae i latou, o e na le faaumatia e le fanauga a Isaraelu, na pule Solomona ia te i latou ia fai taulaga ua oo lava i ona pō nei. Fuaiupu e 9. A ua le faia e Solomona ni o o le fanauga a Isaraelu ma pologa e fai ai lana galuega, a o tagata tau i latou, ma alii aveau, ma alii e pule i ana kariota, ma ana au tietie i solofanua. Fuaiupu 9, 7, 8, 9. No. O faamanuiaga la o le nuu o le Atua, le nuu o Isaraelu, e le fai latou ma auauna, pe fai ma pologa. Lua, e fai nuu ese po o tagata ia le na lau mai, o le au sa Heti, sa Amori, sa Perise, sa Ivi, ma sa Iepuse. O lakou na faakokoe le nuu o le Atua e le i faaumakia, lea ua fagagau mai lakou fanau. A, o lakou la na fai mai e fai ma pologa, e fai ma auauna, e fai ma ave a faifeau, e faia feau a le nuu. A, mea muamua o le faamanuiaga a Isaraelu, e nonofo le eleele, e le fai ma pologa, ae fai lako auauna, e oo mai le aso. Mea lona lua, o auauna ia, o auauna o tagata o nuu ese e auauna ai. Mea lona tolu, a, o le faamanuiaga a le Atua i lona nuu o Isaraelu, e fai ma tagata tau, fai ma tagata aveau, fai ma tagata e tietie i solofanua, fai ma tagata e pule i au, pule i au a le tupu. Na la lau tago e tau faapasega atu vaega ia, tau i le ma le tatou taimi. A. Faamanuiaga a le nuu o le Atua, po o faamanuiaga a tagata o le Atua. Mea muamua, a, e le toe fai ma pologa, leaga lea e sau e koga Tusi Paia. E le toe fai latou ma pologa. Ae mea lona lua, e auauna i ai tagata o nuu ese. Ia, tau fai mai se tala, tau tuutuu mai se tala mo tatou, ae le i faamaeaina le tatou polokalame. Mea lona lua, mea muamua, o le tagata o le Atua, ua na iloa le Atua. Afai o le tagata o le Atua ua na iloa le Atua, na te malamalama lelei foi i polokalame a le Atua. Polokalame a le Atua, a uma ona afio mai le Atua, liutino tagata lea o le Atua. Leaga e le sau tala i le Tala Tusi Paia. Leaga polomisi e le Atua le faaolataga i le Kenese e 35, ina ua agasala le tagata. Polomisi loa e le Atua, e feeseeseai lava lau fanau ma le fanau a le fafine. Fanau la a le tiapolo, e le tatau ona fusifusi ma fanau a le Atua. Fanau, o le uiga lena o le tala o le fanau a le fafine ma lau fanau. A o fai mai o so lau fanau e tuumomomo lona mulivae. A o le fanau a le fafine, e tuumomomo lou ulu. Tala lea na fai i le gata. Alu, ae faitau i mataupu e tolu o le Tusi a le Kenese. Mea la lea ou te fai atu ai, o tagata o le nuu o Isaraelu, malamalama le latou Atua. Malamalama lelei. Tagata o le nuu o tatou, tatou, malamalama i le Atua, malamalama i le fuafuaga a le Atua i le liutino tagata o le Atua o le faaolataga. Toe malamalama i le Agaga Paia o le Atua, leaga tatou te soifua ma fagagau mai, ua uma ona i ai mea uma ia. O le mea la lea, o tagata lea o le nuu o le Atua, e le i toe faia ma pologa. O tatou o le nuu o le Atua faaleagaga, tatou te le toe fai ma pologa. Ma na ou talanoa nei i le upu o le pologa, e masani foi ona ou talanoa i luga o tatou alaleo, nei ma i la i le tatou maola. O le isi e pei lava e le o se pologa, ae la e fai ma pologa lana falefaigaluega, e pule ai le falefaigaluega. A, ia ituaiga faataitaiga faapena. A o le mea ia lea e fai mai ai, faatonu mai e o le Tusi a Salamo ia ma isi lava tusitusiga ona o le tatou taimi ua puupuu. O faatonu mai e le Tusi Salamo le tagata faigaluega. Fai mai, aua e te vave usu i le taeao po ma faatuai na e manava. A, o le uiga, o le mea foi lele, a e faigaluega, faigaluega e tusa ma le mea lea na saini ai le konekarate ia ma le 8 itula, 40 itula o le vaiaso. Ae fai mai na, a faapea la e ua a ia ke foi ka mai faapea ke usu po le taeao, that is your early start or start early. Early. Ae a e faatuai, lona uiga fai mai ai, you stay back. So o isi la, ua pei foi lele ua alu le vaiaso atoa ua pei, ke iloa le mea mo le pologa, a, na ona patakū ai i lalo moe loa. A, mea la la tupu, leai se faitauga se Tusi Paia, leai se tatalo, le maua atu ai ma sau ai, le maua atu ai ma sau mafutaga ma lou toalua ma lau fanau, misi atoa mea le lotu, mea uma lava na, aisea? Faatoa pologa i le faigaluega. Lologa. O le mea leaga, tagata la o le Atua, faatonu mai le Tusi Paia. A, fai mai, le uiga la o le tala o le Tusi Paia lena ua fai atu ai, se mau lava na e tasi. A, fai mai, se aua te vave usu. O fai faatuaiga e manava, a fesili atu foi, o le a fai mai, se leaga le, a, ma, ma, tele mau mea, a, ma, na talanoa mai, a, ma, ma. A malamalama le tagata i faamanuiaga a le Atua. A, a lea. Fai mai loa laia. Mea muamua, e le toe fai ma pologa. Mea lona lua, e auauna i ai tagata o nuu ese. Tagata o nuu ese ia. A, tagata o nuu ese. A tatou o i le Atua ma tatou valaau i le Atua, talitonu i le Atua, faatuatua i le Atua, faia uma mea uma o le Atua, e le puupuu le aao o le Atua Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai, e le, e afe ma afe auala a le Atua e sau ai e faafeiloai ma faafetoai lelei faagifo o tatou manaoga. Faafetoai lelei. A, tali mai ai le Atua i i. A lea. Fai mai a, vaega mulimuli loa talanoa atu ai. Fai mai, ua faatulaga loa e Solomona tofiga ma mea uma pei ona ou fai atu ai i le vaiaso na tea nei, o le auvaega lava ia e fesoasoani i le au Sa Levi i le tapenaga o mea uma o le taulaga, tapenaga o mea uma o le malumalu po o le fale fetāfa'i po o le osigātaulaga, mea uma lava. Mea lava tau galuega fai e le vaega lea. A tusa ma le upu a le Atua i le fuaiupu e 9, a o le faamanuiaga o le nuu lea o Isaraelu i le tofiga a le tupu na filifilia e le Atua e fai ma tagata tau. Fai ma tagata tau. Tuu mai la iā tatou, o le se faamanuiaga foi lea mo tatou, e ave au, a, lea, sau i i le fuaiupu lea e fai mai, o alii aveau ma alii e pule i ana kariota ma ana au tietie i solofanua. Lona uiga lea talanoa i le taua. Talanoa i le taua. O tagata la o le faamanuiaga lea, o tagata lea na tofia, o tagata e tauina le taua lea. Le nuu lea o le Atua, Isaraelu. O tatou, pe a tu mai le tatou faaleagaga, o tatou o tagata tau faaleagaga. Aveau, e pule i Kariota, tietie i le sofanua. Aveau, pule i Kariota, tietie i solofanua. Aveau, pule i Kariota, tietie i solofanua. O le a le uiga o lau tala e faauma ai le faamanuiaga o le nuu lea o Isaraelu ma le faamanuiaga pe a oo mai ia tatou, tatou manatua i aso uma lava o le olaga faakerisiano ma le olaga o le tagata faaleagaga, o le tagata ua na talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola lona soifua ma lona olaga, e i ai tatou uma lava, o tatou o tagata ia tatou mautinoa, tatou o tagata tau manumalo, manumalo aʻiaʻi mea uma. Aua ne i tatou faavaivai, aua ne i tatou faatalale, aua ne i tatou faapalapala. Ia tatou iloa, o tatou e ave le au, tatou iloa, tatou e pule i Kariota, ma ia tatou iloa o tatou e tietie le sofanua, aua ne i latou ua tietie ai se isi lau sofanua. Aua ne i e uso atu i le taeao po, ua sola le sofanua ua tuai. Aua ne i tatou o atu ua leai ni Kariota ua faaleaga e tagata. Aua ne i tatou o atu ua u mai tua o le autau, faatamala le taitaiga. Tatou le faamanuiaga, tietie pea le sofanua, pule pea i Kariota, taitai le au. Nei tausaga, faamanuiaga na mo tatou. Faapea tatou e le se faamanuiaga le tau faaleagaga. Tau faaleagaga. Faamanatu mai ia te au, oe o le aveau, o oe o le pule i Kariota, o oe e le tietie le sofanua. Fa, fai ia malosi le fanua, sili atu ai oe lou malosi, ke tietie ai, ae vaai oe e lavea 10 au. Vaai tatou i lavea 10 au. A, e ala foi lana lavea le tagata tau le fulu au, ua le makaala. Le makaala. Ua le tatalo. Ua le agapogi. Ua le faitau Tusi Paia. Ua le usitai. Ua le faamaoni. E fai atu lava, e fai atu lava e le fetaui. A la e fai lava. Manatua le faamanuiaga, ua avea ai oe ma au ma tagata faaleagaga. O le tatou taua foi, e faaleagaga. A tatou tauiga le taua faaleagaga, ia aupenga lea na aumai lau mai e le aposetolo o Paulo, a, tatou manumaloga, o le tatou faamanuiaga foi lena. Faapea tatou e le isi faamanuiaga le tatou taua faaleagaga. Tama faafetai tele i lau upu. Faafetai mo ou tagata le Alii e. Faafetai mo le faugagana o le Malo lea. A lea ua faapena ona taumafai e faitau lau upu ma faasoa lau upu, faataga le agaga paia o lau afio e molimoli lau upu. Taumafai e faapaleni ma le fetuunai mai lau upu mai le faugagana o lea o le Malo o Isaraelu mai le feagaiga tuai ma o matou tagata i le taimi lenei. Aua e leai lava se eseesega o lou nuu lea le Atua, aemaise foi o i matou tagata Samoa, ia o lou nuu foi matou na e tofia, na e filifilia le Alii, aemaise o i matou o tagata ua matou ioeina le Alii e matou taliaina ma matou faatuatua iā Iesu, faimalii ma faaola i o matou olaga, aemaise foi o le galuega lilo a le mana o lou Agaga Paia ma le fesoasoani mai a lau upu, lea ua faamanatu mai o le faamanuiaga ia te i matou, na matou i ai faatasi ma oe, na matou filifili faatasi ma oe, ma tatou galulue faatasi ma tau pea le taua. O le taua e manumalo i le nuu lea, taua foi le manumalo i si o matou atunuu ma i matou uma lava, tagata le gata o tagata Samoa, o tagata ua talitonu i mea faaleagaga, matou te manumaloina le taua pe a matou i ai pea faatasi ma oe ma ogatotonu ai oe, muamua mulimuli oe, laveai oe, puipui oe ma faapena le Alii ma tausi mai oe ia te i matou. Tatalo le Alii e faamanuia i ou tagata uma sa i ai i luga o le polokalame, aemaise foi le Alii e puleaga, manuia i matou uma lava, polokalame o le a gasolo ma faaiu ai lenei afiafi, tumau le faauuga ma le mana. Faamagalo tagata sese ma le agasala, foi atu ia te oe le viiga ona o Iesu lelei. Amene, amene. Faamanuia tele atu le Atua ia te oe, tala soifua i le alofa o le Alii, toe taitai atu o lo outou soifua ma lo tatou ola, aulia manuia lena vaiaso, taimi lava faapenei, tatou toe faasoa foi laia ia i le faugagana o le Malo o Isaraelu. Alofa tele atu, a i ai ni ou manaoga, e tali lava e Iesu. Alofa atu ia te oe, manuia tele i le suafa mamalu o Iesu. God bless you. Shalom, shalom.